On my soul and all that is within me, bless his holy, holy name. Thank you. Let me bless his name again. Oh, my soul, And all that is within me, bless his holy, holy name. Oh, bless the Lord with me. Bendishoná Señor. Bin alab'é. Bin bendishoná su nòmber. Bin risibí di dje awe mainta. Un abraso. Bin tuma fortalesa awe mainta. Bin skucha testimonio di su poder. Oh Lord. Oh, I bless your holy name. My God, my God, my God, my God. I will bless the Lord. Bless the Lord. Oh, bless the Lord. And everything that is within me, yes, that is within me. I will bless his holy Bless his holy. I will bless the Lord. Oh, my soul. And everything that is within me, yes, that is within me. Bless his holy name. Bless his holy name. Why? He has done great things for me. Come on. He has Yes, sir. great things. He woke me up this morning. Yes, he did. He has done Hallelujah. great things. He gave me food on my table. He has done a great thing. Yes, he did. Bless his holy name. His holy, holy name. And I will bless the Lord. Oh, bless the Lord of my soul. Danki, Señor, bo presencia den mainta. Oh, my soul and all that is within me. Bless his Oh, Señor, mi bendiciona bo nomber den tur tempo, Señor. Mi se enviama, Señor, mi ta bendiciona bo. Bendito bo ta, Señor. Bless the Lord. Tur loke tin den mi, oh Señor. Loke ta den mi, lo mi. Lo mi alabá bo, Señor, lo mi bendishoná bo nòmber. Danki bo presensia. Bisé un biaha mas obviamente, Señor, mi ta bendishoná bo nòmber. Dios, bo ta bon. Señor, bo ta tremendo. Danki pa bo grasia, bo misericordia, Señor. Danki pa e maraviyoso plan di salbashon. Danki pa e kosnan maraviyoso ku bo ta hasi awe mainta, Señor, den e lugá aki, ora dos òf tres reuní den bo nòmber, Señor. Danki, Señor. Holy name. Oh, God is good. Dios ta bon di bèrdat. Ki dushi tambe ke bisa bo. Ku señora Pablo i Sila bisa kanta alabansa si orashon. Señor Dios intervení. Pero para ku alabansa ta trese presencia di Señor. And are those songs that just bring the presence of the Lord. Bo sa? Ora e hole alabansa e ta yega seka, nos ta aprecia bo e mei, Señor. Yes, God. En all bo ta exaltao, Señor. Oh, God. Oh, God. Oh, God. Oh, hallelujah. Oh, yes, God. Thank you, Señor. I will bless the Lord of my soul. Lord, thank you for your greatness. Thank you, Lord. And all that is within me. Despues na bo tur honor i gloria, Señor, abo meresé nos saluda bo, obviamente, Señor. Despues di saluda nos Dios Creador di cielo i tera laman fontein di awe mainta aki. Riba dushi mainta ki awe dia 11, 11 di juni aña 2023. Den e nomber dje úniko Dios berdadero. Esun ku a krea shelu i tera laman fontene di awa tur loke tin den nan riba nan den nan obe den nomber di e Dios e úniko Dios Jehová e gran amita Jehová den tur su dimenshon i su nombernan Jehová esun ku ta revelá Jehová esun ku tur kos por Jehová e todopoderoso. Den nomber di Jehová esun poderoso den bataya ku awe ke bringa pa bo. Den nomber di Jehová e konsolador, esun ke konsolá bo awe. Den nomber di Jehová nos sana, esun ke sana bo kompletamente, alma, mente, kurpo, espiritu awe mainta. Jehová nos goso, esun ku ke kambia bo tristesa i lamento den den goso. Jehová nos pas, esun ku tin tur abilidat di kalma tur tormenta awe mainta. Reprende tur loke a lanta kontra bo, tur bientu, duna bo di su pas. Den e nòmber Jesucristo nos Señor. Esun ku a muri na e krus. Esun mandá e Yu di Dios, e unigénito di Dios. E Palabra ku a bira karni, ku biba mei di nos, i nos a mir'é komo unigénito Yu di Dios, ku a entregá su bida na e krus di Kalvario, muri pa nos pikánan, muri pa piká di Adam i tur su desendientenan, paga e preis, e kondenashon, paga e preis último, ku ta morto eterno pa salba humanidat. Nos bendito Salbador. Nos gran Salvador obviamente. Ma ora ta bai la primintí lo mi bin bek lo mi manda otro Consolador, Spiritu Santo. I despues ke ta bai e ta mand'é den nomber di Dios ku nos, Dios meimei di nos, Señor den Espiritu huntu ku nos i den nos, Spiritu Santo awe mainta. Mi ta saluda bo kerido oyente riba djadumingu aki djason. I desea bo un djadumingu, un siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon di bèrdat e Dios ku a primintí ku esan ku busk'é lo hañ'é. Ku obviamente bo haña e Dios, lo bo haña poder, lo bo haña Tur loke Dios tin reservá pa bo, ki proveedor provee tur bo nesesidatnan segun su rikesa den gloria. Bo ta skuchando e mainta Radio Delta, bo ta skuchando e diferensha robodial, e Delta robodial, e diferensha robodial. Ta transmiti na frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta sigui na página di Facebook Ministerio Ora di Poder. Of Radio Delta 97 FM of página di YouTube Ora di Poder. Awe mente riba di reduce mente ki di 11 di juni. Bo ta den e ora di poder. Bo den e ora di maravia. Hopi a bin, cientos a bin. I a comproba di berdad cu su presencia ta aki. I camina su presencia ta tin libertad. Riba dushi mainta aki. Dios bendiciona bo di berdad. Cu e Dios haci diferencia, diferencia bo bida bo mainta. Pa bo celebrando bo mainta. Bo cumpleaños, mi ke pa bo sabi den ora di poder. I mi ta bo sirbidor ruman Ashley Sena, mi den konvikshon di fe ku Señor manifestá ku gran poder awe mainta pa diferensha den bo bida. O Dios, danki pa e diferensha ku ta ora di poder. Danki, Señor, pa bo presensha di libertat awe mainta, Señor. Pues den e nomber di Jesus, awe mainta pabien di tur esnan kumpliendo aña, selebrando kualke aniversario. Ku Dios ku ta bendishoná, ku e Dios ku ta papia bon, ku e Dios ku ta revelá. Duna bo aña mas di bida, bendishon, salud, ekspandé bo teritorio. Duna bo tur e deseo di bo kurason, segun bo ta kumpli ku su boluntat den e nòmber di Hesus, sirbi dushi mainta aki. Pues a selebrá no kada aniversario ku Dios sigui bendishoná bo matrimonio, bo aña di trabou òf di kualkier otro kos, ku añanan di éksito, di viktoria, di kosnan bon. Pa bo ta enfermo awe, mi orashon ta ku e man sanador di Dios por ta riba bo. Den e nòmber di Hesus. Awe ki bisa auto meinta masha speshal riba e meinta aki di Jesun. Awe e tema ta, Bin tuma un brasa di Señor, un abraso di Señor, un abraso di Señor. E invitashon di Hesus ta awe, Bini serka mi, for dje lepnan di Hesus. Tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna bo deskanso pa bo alma. Di paden lo tin un pas, di paden lo tin un kos lo brota bin afó. Sirkunstansha lo por kit'é, mal notisia lo no por kit'é, mi ke pa bo sa. Pasobra kontentura ta kos di momentu, pero goso ta un estado produsí pa spiritu di Dios den e interior. Felis mainta, pa abo ku nan ta enfermo e mi orashon ta ku Dios ku ta sana pone su man sanador riba bo i kura bo e mainta. Abo kargá ku malesa, kargá ku diagnóstikonan ferfelu, awe mi ke bisa bo purba ku Señor duna Dios un chèns awe mainta. Su invitashon ta bini serka mi si bo ta kansá i kargá awe mainta. Pa abo ku lanta awe mainta tristu, deskonsolá, bo kurason ta kibrá. Bo ta bou di lágrima, mi orashon ta ku e Dios ku ta konsolá, e Dios ku ta konfortá, e Dios ku a bisa mi a kolektá i mi ta kolektá bo lágrima i bo tishi. Esun ku a bisa un muher ku a pèrdè su esposo i pèrdè su yu, no yora mas, den su presensha bo ta awe mainta. Su invitashon ta, Bini serka mi, tur ta kargá, tur ku ta yora, tur deskonsolá, tur ku no ta mira salida, tur preokupá, tur hanshá awe mainta, tur ku tin strès awe mainta di, tur ta preokupá, bini serka mi, pasobra mi ke na bo di mi pas. Dios bendishoná bo awe mainta ku un spiritu di salú. Di evitá esnan ku lo no por yega awe mainta bo di niun sirkunstansia. Apawemente bo deposita bo karga e ruman skucha bo orashon i nos lo deposita bo karga, bo preokupashon den kada orashon ku awe mes a konvensí Señor lo wak riba dje i tuma bo karga. P'esei nos tin dos numero di orashon pa bo ya, tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe di un sinkuenta. Yama awe meinta tur ku ta kansa i karga. Oh pa bo ku awe meinta bini i kisas. Bo lanta bo mente, pero bo ta tristu, bo ta disgustu. Ke Dios di konsuelo konsolá bo di bèrdat. Oh, pa bo ka lanta bo mente, situashon ta hopi difísil, manera ku ta bisa. Finansieramente kos ta hopi, hopi kompliká. Tin ku obviamente emoshonalmente e kos ta hopi kompliká. Tin obviamente bo relashon ta hopi hopi kompliká. O tin obviamente situashon ta hopi difísil i simplemente ta kousando strès, preokupashon. Bo no ta mira salida. Bo ta pasa un situashon simplemente ku ta hiba na desesperashon. Bo ta sinti bo ta punto di flip pèrdè bo kabes. Bo ta sinti ku bo no por mas e karga aki. Awe mi ke invitá bo, tres'é na e pia di e krus. Anke miles a binti lugá pa bo tambe awe meinta. Awe mi a challenge bo, awe mi ke invitá bo. Bin na e tema maravioso aki di Hesus su invitashon, Bin tuma un brasa di Señor. Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá. O tienda bo e meinta, ta mi orashon ku Dios di bèrdat konsolá bo e meinta. Pa un den un krísis formal, un den un tormenta biendo ta kontrario, den bo matrimonio en bes di biña Awa marga. En bes di yunan ku ta duna bo plaser, goso, satisfakshon, bo yunan ta rason di doló i kabes, tristesa, doló i amargura. Pa abo en bes di bo matrimonio produsí goso i plaser, ta duna bo tristesa i doló. Abo ku trabou ya ta un karga asina pisá pa bo. Bo ta bai djis paso bo tin mester di bo sèn, bo tin mester di un entrada, pero for de rest ta un karga, ta un ta un ta un ta un faktor di strès den bo bida obviamente. Awe Señor no tin plaser den mira hende kansá, kargá, perturbá, hendenan bou di preokupashon. Mi ke bo tambe smak e pas di Dios lo surpasá komprondementu. Mi ke pa ta bo smak tin fika pa tin e goso di Señor. Palabra di Dios, e goso di Señor mi fortalesa. Mi ke pa bo smak e pas di Dios ta surpasa komprondementu. Di bèrdat si bo smak e mi ke bisa bo ruman, e ta surpasa komprondementu. Bo por ta den kualke sirkunstansia, pero e no ta bai. Te seguridat di ku Dios ta na kontròl. Kesun ku tin outoridat riba tur kos ta na kontròl. Bo den e tormento, pero bo sa ku den bo barku tin un ku por lanta ora e disidí, na e momento apuntá, ekstendé su man, reprendé tur bientu, reprendé tur ola, sera boka di tur leon, mi ke bisa bo, reprendé tur bichi ku devorá bo e meinta. Oh, pa bo e meinta kisas bèrdat. Tambe bo tin mester di un kalmo den bo bida, ruman. Kosnan ta rebultá, kosnan ta difísil. Spiritualmente, ruman, bo ta den un un turmoil, bo ta den un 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 bo bo ta konfundí, bo ta hasta duda ku Dios t'ei. Oh, bo a kai asina tantu bia, bo tin bèrgwensa. Awe mi ke invitá bo, tur ku ta kansá di kai, Kansa di lucha. Awe trese bo karganan. Tenen ku awe meinta ta luchando pa tempunan largu, rasgo di karakter, ku inklinashon, ku tentashon, ku piká. Bo a bin ta lucha ku kosnan ku bo no kier ta asina aki mas, pero bo ta kansa i karga asta di bo mes. Oh, awe mi invitá bo, no lucha mas. Entregá e bataya, stashoná, bin serka Hesus, dun'é e karga aki i mir'é bringa pa bo si bo mas ku vensedor. Hasi bo triunfá riba bo mes, riba depreshon, riba, oh, tu ena luchando ku depreshon, ku soledat awe. Tu ena luchando ku negativismo. Oh, tu ena luchando awe ku low self-esteem. Nan a bisa bo tantu palabra negativo i bo a kere. I bo ta kere bo no ta bon, bo no ta sirbi, bo ta esaki, bo ta esaya. Ai invitá bo, bo ta kansa i kargá di tende palabranan ofensivo. Bo ta kansa i tende palabranan ku ta destruí, ku a bin ta kibrá bo. Bin tende awe, bin risibí un abrasa edifikador. Awe pa invitashon ta, Bini si kaminda ta kansa i kargá. Lo mi deskanso bo alma, Señor ta bisa. Pero awe mende tin esnan ku bo sa, bo tin tur loke mundu ki por duna. Pero tin un bashí ku nada no ta yena. I bo a purba tur kos pa yena e bashí aki. Bo a purba tur awa, pero bo ainda bo tin set. Anto obviamente bo ta e persona ei ku ta bisando, Ruman, m'a kansa di smak tantu awa asina aki i keda ku e mesun set. M'a kansa dje set i e hamber aki ku nada no yena. Awe mi invitá bo purba ku Hesus. E di smak i sa ku Dios ta bon. Bendiciona esun ku pone su konfiansa den dje. Awe ta invitá bo tambe trese bo karga. No wak karga di niun hende, no wak kiko hende lo pensa di bo. Bo sa tin biaha opinion so aki ta stop di pensa kiko hende ta pensa. Bo sa hopi kaya nan milagro di Jesus no. Nan no a wòri ku e multitut. Ki hende ta pensa? E muher di, no importa kiko hende pensa di mi, mi ta drenta, mi ta pasa meimei, mi ta tochi som di su bistí. Oh, Zakeo di, no importa mi kiko nan ta pensa di mi, so nan ta un ladron, ta un bu, kiko hende ta bisa di bo awementa? Pero Jesus a wak e di, Esaki tambe ta e yu di Abraham. Mi ke keda den bo kas awe. Mi ke hasi diferensha den bo bida awe. Stop di wak ke hende ta bisa. By the way, Hende ta bisa, stop di tende loke hende ta bisa tambe, bo sa? Si bo mira kon nos a destruí karakter di hende, papia, kiko ta di hende sin informashon? Lamentabel kon nos a destruyendo imágen di hende. Nos a drecha den reputashon, papia, kiko ta sin ningun base? Dios para sa meimei dje pueblo di Dios. Si bo mira kon kon nos por papia di rumannan, kon nos, lamentablemente tristu. Oh Señor Dios, obviamente, danki Señor. Kua bo ta Dios? Pasobra e akusador, akusador di e yunan di Dios ta Satanas. Bo tende no ta akusá e pueblo di Dios ta Satanas. O Dios, awe mei den bo presensia, mei di bo pueblo, Señor. O Spiritu Santu, move mei di nos. Oye, pa tur sirkunstansia, un tumba bo awe mei, ba kansa di kai. Ba kai tantu, ba primintí bo mes tantu bia. Bo no ta kai mas den adikshon, den e bisio. Pero bo ta sigui kai, bo ta bou ketu bai alkohòl, droga, mi sa kiko ta pornografia òf internet, loke ta awe mainta. Un kos ku bo bin ta lucha kontra dje pero bo bin ta kai i bo a kansa di lucha. Bo di bo no ke sali e siguiente round mas. I bo ta sinti gana di tira serbesa den rim, ma entrega kiko tin den bo bida awe bo ta sinti gana di bisa, Mi no ke lucha mas i bakansa. Awe trese. E invitashon di Hesus ta bin. Te yu ei, te pareha, te matrimonio, te finansa, te relashon, kiko ta awe mainta? Trese. Invitashon di Hesus ta bin. Mi ta kambia atmosfera. Mi ta kambia bo sirkunstanshanan. Hasi plan pa bo ten djis. Kiko bo spera awe meinta? Mi ta invitá bo for di awor pa bo ten huntu ku nos djis pa nos ta tin ki lata awe by the way, pero djis pa kuarto pa dies alabansa ta kuminsá, portanan ta habri pa bo drenta, prepará bo kurason i pa dies ora en punto alabansa ta kuminsá, sòru pa bo ten awe meinta. Awe no laga nada stroba bo. Awe for di e lepnan di Hesus bini. Hesus ta invitá bo, si mi stèm ta strobá bo, laga Señor papia den bo espíritu awe i bisa bo, Bin serka mi, tur lo ta kansá i kargá. Ami por duna bo deskanso. Pero nos ta sirbi, nos ta disi instrumento di Dios ku si por. Esun ku a tuma karga di un muher, esun ku a tuma karga di Jairo, esun ku a tuma karga di kulpabilidat di esnan mará na kadena, ki bisa bo awe, Mi por hasié pa bo tambe awe mainta. Bin. Ke bo por spera awe mainta? Nos ta pone na bo disposishon dos numero di telefòn. Tur persona ku awe mainta si bo kansá i kargá, o tiene ku lanta e mainta bisa, Mihó mi wowo no a lanta. Mi mi wowo no a habri awe mente, mi a drumi keda sin lanta mas. Di hopi a keda punta bo sa. Bisa Maria por drumi keda sin lanta. Oh awe mente, yo tin un palabra pa bo. Tu hende kargá finansieramente, emoshonalmente, bo no por mas. Awe Señor a provee pa bo. I di ku awe mente mi ke tuma bo karganan. I di pero mi a provee pa bo awe un brasa. Un hende ku na bo un brasa, un palabra di abraso awe mente. I sostené bo i presentá bo kaso obviamente. Mi ta pone dos numero di orashon pa bo for di awor, tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Miéntras mi bini obviamente e meditashon for dje Palabra di Dios, nos usa dos versíkulo obviamente, Isaías 49 i tambe San Mateo djesun 28. Dios bendiciona bo mente, Señor dame bo palabra, bo presencia. Mi ta invita bo, segun bo ta scucha, prepara pa bo mente, ta ta sumamente bendiciona, sumamente poderoso. For di Jesus, un abrazo. Bin tuma un abrazo di bo Señor, mente. No, it's gonna be blessed. Es bo ta bai sinti den e nomber di Jesus. Aleluya. Danki Señor pa bo presencia. Yes, God. Yes, God. Bo ta meimei di nos, Señor. Mi ta mita obviamente for dje buki di Isaías 49 i despues San Mateo 11, 28. Señor ta bisa asina aki na su pueblo, Grita di goso, o shelunan. I regosihá, o tera, ta tempu, Señor no tin plaser di mira bo bou di lágrima. Awe su, su, su palabra ta regosihá. Bolbe gosa. Awe su palabra, mi ke na bo bèk bo goso. Mi ke na bo bèk bo viktoria. Mi ke na bo bèk, mi ke hasi di bo e hende ku mi a krea bo ta. Awe su mensahe ta regosihá, rejoice. Mi ke duna bo bèk bo salud. Mi ke duna bo bèk bo pas. Mi ke bolbe duna bo e goso di bo salbashon. O, dal un gritu, o shelunan, pasobra Señor a konsolá su pueblo. Awe ke bisa bo, mi ke konsolá bo. Mi ke seka bo lágrimanan. Mi ke duna bo bèk bo goso. Mi ke duna bo bèk loke wòrdu hòrtá fo'i bo. Mi ke duna bo loke bo a primintí bo. Mi ke duna bo, mi ke hasi bo kana den e tera di promesa, wemendi. Mi no a primintí bo un tera di lechi i miel. Mi no a primintí bo abundansia. Mi no a primintí bo ku lo mi ta ku bo tur dia te na fin di mundu. Mi no a primintí bo lo mi supli tur bo nesesidatnan. O, awe ke bisa bo, o, Señor te konsolá su pueblo. E ta bai brasa su pueblo. Awe mainta e tema ta, Bin tuma un abraso di Señor, i E lo tin kompashon di esnan afligí. Esnan, E lo tin kompashon. E di, Awe mi di para den sapatu di esnan kansá i kargá, esnan afligí, esnan heridá, esnan ku no ta mira salida mas, esnan na punto di entregá. Ma Sion ta bisa, awe mi ta bisa, Señor ta bisa bo su plannan, El a bisa bo mi ke hasi pa bo. Ma Tio ta bisa bo mainta, ma Sion ta bisa, Señor a bandoná mi i Señor a lubidá mi. Awe mi Tio ta sintié lubidá. Bo ta asina kansá i kargá, ta parse Dios a lubidá riba bo karganan. Bo ta asina tenshoná, asina tantu preokupashon. Fin di luna ta dia bieu ta bai ainda bo no por paga bo debenan. Hende ta menasando bo, enfin. Oh, bo ta no ta durmi na nochi bon. Preokupashon, stress. Pero awe meinta bo ta sinti na lubida, bo tin hopi dia ta resa pa un breakthrough, pa un porta habri, ma e porta sera ketu. Oh, awe bo ta kansa di solisita, bo ta kansa di tende no. Bo ta kansá di mira portanan sera den bo kara. Bo ta kansá di rechaso. Bo ta kansá di palabranan duru awe meinta. Bo ta kansá di miseria i pobresa. Bo ta kansá di sufri awe meinta. Pero bo ta kansá di lucha ku debilidat. Bo ta kansá di si Señor a lubidá riba mi. Awe palabra di Señor ta esaki na bo. Un muhé por lubidá su yu ku e ta kria na pechu i no tene kompashon ku e yu di su mondongo? Esakinan por lubidá. Tin algun mama kalakun, nos ta bisa na bon papiamentu. Ma ami, si Señor ta bisa, lo no lubidá bo. Mira, mi a grabá bo den mi plant'i man, i bo murayana kontinuamente mi dilanti. Di awe mi ke bo bo tin goso. Di dal un gritu pasobra bo goso ta biniendo bèk. Bo bida biniendo bèk. I ora e ta hasi bo invitashon aki den San Mateo diesun 28. E ta hasi bo invitashon aki. Tur esnan kansá, esnan afligí, esnan ku ta bisa, Señor a lubidá mi. Esnan ta bisa nuevamente, Un Señor, unda bo ta? E ora e ta bisa asina aki, San Mateo 21, 28, 27, Tur kos a wòrdu entregá na mi dor di mi Tata. Tur loke bo tin mester, Señor ta bisa, mi tin. E konsuelo bo tin mester, mi tine. E poder pa viktoria, mi tine. Oh, amen. Kiko bo tin mester ku bo Dios no tin? Ta bisa lo mi supli tur boso nesesidat segun mi rikesa den kiko Señor no tin awe mainta. E di tur kos a wòrdu duna na mi. P'esei awor e ta bisa, versíkulo 28, Bini serka mi, tur ku ta kansá i kargá, tur ku ta bisando, Señor a lubidá riba mi, tur esnan ku ta bisa, Unda mi goso ta? Unda mi bida ta? Unda mi matrimonio vibrante ta? Oh, e Señor bisa, dal un gritu di Sion, dal un gritu, pasobra mi ta konsolá mi pueblo, pero bo no ta eksperenshando e konsuelo aki. Awe, Señor ta bisa bo, bini serka mi. Awe su presensia, nos ta sigur di su presensia den e lugá aki awe meinta. E den lo mi manda e Spiritu Konsolador, le ta ku bosnan, meimei di bosnan. Le ungi bosnan, le ta meimei di boso. Algu bisa bini serka mi, Hesus ta bisa, tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso sosiegu. Bini serka mi, tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso sosiegu. Awe meinta. Mi ta yamado na tur hende ku ta kansá. Un ta kansá di soledat, kansá di depreshon, kansá di pobresa, kansá di lágrima, kansá di palabranan duru, kansá di lucha den matrimonio, kansá di lucha kontra bientunan kontrario, kansá di bo mes, kansá di debilidat. Kansá di malesa we meinta, kansá di pidi, kansá di bèrgwensa. Awe su ke bisa bo bini serka mi. Tur, no ta importá ken bo ta we meinta, no ta importá bo denominashon, bo status soshal, no importá ken bo ta we meinta, no ta importá bo edukashon, no ta importá kon bo ta bistí, no ta importá ki nòmber, ki fam bo tin. Awe su ke bisa bo bini serka mi. Pasobra. Mi ta duna bo sosiegu. Den e nòmber di Hesus awe mi ke invitá bo, prepará bo bin e sala di sosiegu awe meinta. Un ta sala di morto, ta sala bo dal un gritu di goso na Señor, bisa mi ta konsolá mi pueblo. E di mi ta konsolá esnan afligí. Regosihá, dal un gritu, mi ta kambia bo sirkunstansianan. Divi ta bo meinta, bin na e lugá di pa bo haña e pas di Dios awe meinta. Mi ta invitá bo. Hesus ta invitá bo bin serka dje. Ami por naba e pas ei, pero mi sa mas smak e. Ta e pas ku ta surpasá komprondementu. Ta e goso ku den tur sirkunstansia, ruman, bo por kanta, bo por yama Dios danki pa tur sirkunstansia. Ta e pas ku hende bisa bo mo kabes no ta bon anto. Kon e hòmber ei, kon e muher ei, kon e hóben ei, kon e ansiano por ta trankil, por tin un goso di bèrdat, anto genuino, no kos falsu. Miéntras e ta pasa un sirkunstansha asina difísil, bo no por komprondé e pas di Dios. Bo tin di smak. I ami ta bo bin smak i sa bin risibi un abraso di Señor. E ki bisa bo ta kansa e karga bin. Lo bo haña sosiego pa bo alma. E di pasobra tuma riba mi, tuma mi yugo riba boso i siña di mi, ku mi ta mansu i humilde di kurason. Bo por bin, bo por tin un Dios humilde, un Dios ku ta komprondé, un Dios ku por identifiká su mes ku bo. Un Dios ta komprondé débilnan, ku ta komprondé fuertenan. Un Dios ku a bira hende, el a bira un hòmber di doló i sufrimentu, p'esei e por komprondé, e por simpatisá, e por toká ku e sintimentu di nos debilidatnan i nos sufrimentunan. P'esei ta bisa, Bo binse kamí i lo bo haña sosiegu pa bo alma. Bo ta haña e sosiegu di paden bai pafó. E sosiegu ku sirkunstansha no por kita. E pas di Dios ku ta surpasá komprondementu. Ami ku ta bin tuma un braso di Señor. Bini ku bo karganan. Awe mende tur ku ta sinti ku Señor a lubidá mi. Manera e tekst ta bisa, Señor, e pueblo a sklama, pero Señor, Zion ta puntra, Señor, bo a lubidá mi. Bisa, Señor, awe, kòrda riba mi, Señor. Duna mi tambe abraso ki Señor. Si awe bisa Señor, pa di mi ta bai duna bo bo goso bek, mi ta di dal un gritu pasobra mi ta restaura mi pueblo, mi ta sana mi pueblo. Regosihá, o shelu, si mi ta konsolá mi pueblo. Pero bo ta puntra, Señor, unda e konsuelo ta? Ma Sion ta bisa, Señor a lubidá riba mi. Awe ki bisa bo rebinse kami tur ta kansa e kargá, bin risibí e konsuelo ku mi tin pa bo. Awe sali bo kas bo bin. Mi sa ki otro plan bo tabata tin. No keda yora. Bo ta domene di ku Maria bin pafó. E di ku Maria bin pafó. E di ku e di ku e hòmber siegu bin. E di ku Maria tabata yora paden. Nan di kuné, E maestro ta yama bo, sali bo bin risibí e konsuelo. Sali bin risibí awe mente pas ku Dios ke duna bo. Mi ta invitá bo awe mei, nos ta kai Kolonel Kai Winkel. Kore fortuna ka ta tende awe mei, bo bini un bia promé. Pero awe bo ta sinti ku bo mi ta papiando awe meinta. Bo ta asina kansá i kargá, ba basta stòp di kier, ba stòp di resa. P'ei bo por ta puntra, Señor, ki dia bo ta kansá i kargá? Bo bisa, Señor a lubidá riba mi. Awe mi ke invitá bo, mi ta desafiá bo, bin eksperenshá e pas i e poder di orashon den e lugá aki. Nos ta situá na Kaya Kolonel Kai Winkel for di Hoosiweg pa Marinier Kazerne. Kaya ta kore for di Marinier Kazerne pa Hoosiweg, pa di Hoosiweg pa Marinier Kazerne, si ta Kaya Kolonel Kai Winkel. Promé ku Marinier Kazerne tin un edifisio mas drechi drenta e denan. E na Radio Delta ta e den tin un sala. E ta sala di evangelismo, ta sala di maravia. E sala di formashon, di transformashon. Pero awe mi ainda, mi ta mi ayera tabata Siloam, awe tambe ta un Siloam. E lugar ku mi no ta bai ta mira, pero awe ta e lugar di sosiego, awe ta e kas di sosiego. E kas ku ta bini pas pa bo alma, e kas di goso, e kas di interkambio, bo ta bin ku bo karga. Bo no ta sali kargá, sali bin ku e fe i ta mi, Señor, mi ta bai depositá mi karga. Señor corda riba mi. Ken bo ta awe mainta? Si bo ta e persona awe mainta, tur ku por yega, yega ruman. Bin ku bo kara un papel si bo ke skibi e deposita den kaha di orashon. Na mi tin momento bisa, Señor, tuma e den e nomber di Jesus. Nos debe deklara awe mainta ku bo libertat ta biniendo. Bo sanashon, bo goso biniendo bek. Bo pas ta biniendo bek. Bo victoria biniendo bek. Awe mes bo pasa den e sal ki tuma carganan, tuma carganan den e nomber di Jesus. Y nos a convenci Señor awe meinta, nos lo reza. Lo bo pasa bo carganan, ruman, lo bo pone bo mara bo caha di oracion awe meinta. Nos algo masha special awe meinta. Lo bo pone bo man, pasa bo carganan riba e caha di oracion awe meinta. I Señor lo tuma bo karga su diferensha. Oh, nos lo presentá, Señor lo tuma nan, hasi bo karga lihé, na bo di su pas. Sali bo bin awemente, si bo ke, skibi e situashon riba un papel, bin kuné, nos lo resa. Pero pa esnan ku no por yega awemente, bou di ningun sirkunstansha no por yega, pasobra mi ke sa ku Dios ta rekompensá bo fe i bo esfuerso. Pero pa e grupo ei awemente ta kansá i kargá. I bisa, Señor, pa lubidá mi. Kòrda riba mi awe meinta, Señor. Mi ta pone dos numero di orashon bo yama awe meinta. Bo por konta e ruman bo tristesa, bo doló, bo sirkunstansha. I mi ta konfia Dios awe. Palabra di konsuelo lo lanta bo. E abraso di Señor lo lanta bo. E man di Dios lo lanta bo. E dos numero awe no duda pa yama. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe sinkuenta. I mi ta tuma e pen pa mi skibi nomber di esnan ku bisa live i mi ta Señor, mi ta kansa i kargá, kòrda riba mi. Pasobra bo no por yega, si bo por yega pa invitashon ta bini. Pero esnan ku no por yega bisa Señor simplemente kòrda riba mi awe mainta, Señor. Mi ta kohe un pen pa mi skibi bo nòmber, mi resa pa bo tambe awe mainta. Señor bai tuma bo yugo na bo pas a kambio. Tuma bo doló i tristesa na bo di su pas. Nos a mira Dios hasié. Nos tin testimonio tur siman, testimonio di e poder di Dios pa salba, pa restaurá, pa kambia sirkunstansia. Bo tende un dama bisa bo kuantu aña el biba den soledat, tristesa, ma fe el a drenta e pia aki den awe, su bida ta otro, ruman. E Señor ke sepa bo tambe, awe mei, den nomber di Jesus. Sa hopi di nos ora asina kargá tin miedu sin di ekspresá loke tin paden. Bo tin di hiba bo karga na e mente Dios a provee pa bo dos intersesor ku Dios a bendishoná nan ku e don speshal di skucha, tende, risibí karga di hendenan i hiba nan karganan na pia di e krus. Awe mainta mi sa ken bo ta. P'e bene hendenan berdaderamente kansá di lucha di pa kalke sirkunstansia emoshonal, tin hende awe mente spiritual bo ta kargá. Tin hende awe mente emoshonalmente bo no sa bo no por mas. Tin un bo karga finansiero ta asina pisá. Tin un ku karga bo yunan, bo matrimonio en bes di goso produsiendo bo tristesa i doló. Tin un ku awe bo ta kansá di adikshon, debilidat, bisio. Bo ta malfadá. Tin un ku ta bisa bo kende biba mas. Pero awe mi invitá bo no tira sabèta den rim sin bin serka Hesus. Purba ku Hesus awe. Mi tin dos tumber awe meinta pa esnan ku no por yega di bèrdat pa bo nòmber ta den e kaha di orashon di poder awe meinta. Nos pasa den e sala aki i lo bo transferí bo karganan riba e kaha di orashon i nos lo resa awe meinta poderosísimo i den e nòmber di Hesus kosnan grandi lo pasa awe meinta. Dios bendishoná bo awe meinta. Danki Señor bo presensia awe meinta. Ruman bin ku bo kara bo papel ta bai tin un momento speshal ku awe nos bisa Señor na e momento aki. Tuma e karga di bo pueblo, Señor, i nos sa ku bo ta bai tum'é, i a kambio duna nan di bo pas, Señor. We worship you and we adore thee, God, your holy name. Den bo presensia, Señor, meimei di nos. You are here. You are here. You are here in this place. Pero e menta pa un hende kisas ku no ta logra drenta. Pero público bisa, Señor, kòrda riba mi tambe, Señor. Tuma mi karganan, Señor. Duna mi di bo pas, o Señor. Bisa, Señor, kòrda riba mi tambe awe mainta. Sion ta puntra, Señor, bo a lubidá mi? Awe bisa, Señor, no. E di mi, No lubidá bo. Pero ki bisa awe mainta, Señor, kòrda riba mi. Mi ta tuma un hende ku awe bisa Señor públikamente, Señor, mi ta kansá i kargá. Kòrda riba mi. Dis mi bo nòmber awe meinta, lo mi resa pa bo awe meinta. Nos lo depositá bo karga. Tumba tres bia ocho sero dos sero sero. San bai live awe mi bisa Señor ta mi. Di bèrdat Señor, bo a bisa bo ta konsolá bo pueblo. Pero Señor, mi ta sinti mi lubidá, abandoná. Awe kòrda riba mi. E ke bisa bo bin serka mi. Yama mi awe meinta. Mi te Señor kòrda bo awe meinta. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, Alta Radio Delta. Sí, bon dia mi ruman. Aha, mi ta kere pidi orashon pa Señor kòrda riba mi tambe, pa Señor por tuma e karga. Konta bo nòmber, ruman? Elsa. Elsa bisa obviamente, Señor, mi tambe ta cansá i cargá, Señor, obviamente. Mustra Elsa, oh Dios, cu bo ta e Dios cu di berdad ta consolá bo pueblo. Bo ta e Dios, Señor, cu bo a bisa bo regocihá. Intervení awe, Señor. Awe lo binse ca bo cu su carganan, oh Dios. Tuma su karganan dun'é di bo pas den e nòmber di Hesus. Ku bo palabra bo mento, Dios, hasi un diferensha marká den su bida. Nos ta deklará bo mente pas den su bida, Dios. Nos ta deklará bo mente viktoria den su bida, Señor, den e nòmber di Hesus. Ken mas? Life awe mente, Señor ta mi, kòrda riba mi, Señor. Ta resa pa bo mente. Ruman, bon dia, felis meinta. Pastor, Corda riba mi. Konta bo nomber ruman. Laika. Señor menta Laika ki bisa bo Señor. Mi tambe ta puntra manera bo pueblo a puntra Zion. Señor bo a lubida mi, bo a bandona mi, pero awe Señor ki bisa bo Laika e di mi no a bandona bo. Mi tin bo grabado mi planta i man. Sigui bin serka mi, bo hasi bon di bin serka mi. I si bo por bini serka mi kaminda mi ta awe mainta, na momento e di ku ha, e di ku e Maria bin afó kaminda mi ta, Marta bin afó kaminda, si tur por yega bin awe mainta. Pa mi ta konfia si bo no por yega awe mainta, bo a bini na Señor den forma aki, awe ke bisa bo, mi ta bai tuma bo karganan. Señor awe mainta tuma Laika su karganan. O Dios, mi ta bin di akuerdo ku nan mainta. Bo palabra ta bisa nos bin di akuerdo, Señor, i pidi. Bo ta tende, o Dios. Mi ta rèk mi man di fe awe mainta, Señor. N'e momento aki, Señor, touch e dama aki, Señor. Kòrda riba dje, ku su lep por testifiká di bo poder den e nòmber di Hesus. Ken mas? Abo ku bisa Señor awe mainta, Señor, kòrda riba mi, Señor. Di bèrdat e situashon di bo kansá i kargá. Ruman, bon dia, felis mainta. Danki igualmente. Mi ta pidi Señor tuma mi karga di mi, di mi yunan, di mi ñet, di Oh, henter si, mi famia. Señor. Maria. Oh, Señor, awe mainta. E dama ki bisa bo, Señor, bo konosé mi. Bo ta e Dios, Señor, di bèrdat ku ta intervení. Oh, mara hende por smak bo ta real. Bo sa, oh, ku hende por smak ku Dios ta real. Awe mi ta wende kansa. Esnan ku no por yega sigui yama weme hende, pero si bo por, bo ta hopi kansa i kargá. Awe mi ta bin pa nos resa personalmente ku bo. Mi ke na bo man awe mainta. Símbolo dje man di Dios saká bo for di sirkunstansha aki. Ken mas yama bo mainta sa bisa Señor ta mi? Kasi mi no por mas Señor, pero awe mainta mi konfiansa den bo. Tres bia ocho sero dos sero sero. Tene bo life awe ki bisa Señor ta mi, kòrda riba mi Señor, no lubida mi. Duna mi di e pas ei. Duna mi sosiego pa mi alma, Señor. M'a cansa. Ruman, bon dia. Hallo, bon dia. Bon dia. Na prome lugar semper danki, danki, hopi danki pa kos grandinan ku Dios a Sí, hasi den mi Señor. bida i awor aki mi kier pa Dios kòrda di mi pa e sufrimentunan di mi kurpa, El a tende dolornan bo mi obviamente. inmensamente i pa trese mi kasá bèk den kaminda di Señor. Amen. Señor, bo a tende karga dje dama ki awe mainta. Bo konosé, mi ta skibi su nòmber awe mainta, mi a rekonosé su stèm, Señor. I si ami rekonosé su stèm, bo tambe rekonosé su bos awe mainta, Señor. E ta kansá di bèrdat, Señor. Dun'é di bo pas awe mainta, intervení, o Dios. Ken mas a bisa, Señor, ta mi, Señor? Ta manera Zion mi ta puntra e mes, Bon ba lubida mi, Señor. Ruman, bon dia. Dia ruman, mi ta pidi Dios sigui bendiciona bo y cuida di cuida bo, ami ta pidi Señor brasa mi Oh si, duro, no Señor. laga mi bay, no Oh pidi si, cu Señor. tanto por mi. Danki, Señor. Dios bendiciona bo obviamente, mi ruman. Obviamente e tema ta un abraso di Señor. Un brasa, un abraso di Señor. Algo ki bisa bo, tur ora kansa i karga mi. Bo sa mi ta magina mi, ora Maria bin pafó bou di lagrima, Hesus a bras'é i bis'é, No yora mas. Ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia, pastor, un felis djadumingu. Bon dia, mi Pastor, ruman. mi tambe ke pa Señor tuma mi karganan, mi ta karga. Konta bo nomber, ruman. Ada. Ruman si bo por awe mainta, mi sa ken bo ta, pero mi ta invita algun hende si bo por yega, dis yega awe mainta. Nos ke resa parti ku e hopi di bos, nos mirando Dios hasiendo maravianan den e sentro aki di milagro di maravia. E lugar di refugio aki, Señor ta hasiendo algu nobo di bèrdat. Tin ku no ta komprondé, Dios ta hasiendo algu total, di mi ta abriendo un kaminda, mi ta hasiendo algu nobo, pero ken ku yega ta bisa bo? Señor ta haciendo algo diferente. E presencia di Señor. Oh Dios, awe mi den bo presencia, Señor. Ada awe mi bisa bo, Señor, kòrda riba dje. Bo a primintié ku lo bo konsolá bo pueblo, Señor. Bo mester dal un grito awe mainta. Pero e grito ta, Señor, mi no ta mir'é. Señor, intervení awe mainta. Tuma su karganan, oh Dios. Konsol'é, bras'é awe mei lag'é sa ku bo lo no bandon'é, Señor. Ken mas? Bon dia, mi ruman. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Kòrda riba mi, Señor. Kon ta bo nòmber, ruman awe meinta? Kòrda riba mi, Señor. Kon ta bo nòmber? Bisa mi awe meinta. Daisy. Oh, Señor, awe meinta bo ta meimei di nos. Señor, Daisy bisa bo awe meinta, Señor, mi tambe ta puntra, Señor, bo a bandoná mi? Bo a lubidá riba mi? Awe ki bisa bo no, Daisy. E ki bisa bo mi di bin, basi bon di bin serka mi. Basi bon di buska mi kara. Mi ta bai duna bo di mi pas i mi goso. Mi ta bai interveni den bo bida. Ken mas? Awe, tur ku ta kansá i kargá. Mira, Señor a bisa bo, mi ke tuma bo karga, bisa bo, mi ke na bo goso, bo ta eksperenshá tur lo kontrario. Awe ta invitá bo, ruman, bin i lo tin un momento den e sala ku awe meinta. E intersesor lo pasa e kaha di orashon i lo bisa, Señor, abo sa kiko ta. Lo bo pasa bo i nos lo resa awe meinta. Bo ta duna Señor den un akto di fe awe meinta bo karganan. Den e nòmber di Hesus, bo viktoria lo yega den nòmber di Hesus. In this place and we worship and adore. Oh, Señor bestia we me 3 bia 8 pa un par mas ku no por nos bai pasa sala un djis nos kuminsá na tempu su invitá bo tambe segun bo ta skucha hasi bo kustumber bo ta sinti skucha i prepará si ora bo kaba Pa bo sali bin bo ta kai lat sigur di bo ta mes un algu masha importante si bisa drenta mi plenchinan ku alabansa i adorashon i sabi ku ora e pueblo kuminsa kanta alabansa e ora ei Señor a prepara atake di sorpresa kontra e enemigo. Ora Pablo i Silas kuminsa kanta alabansa i orashon e murayanan a sakudi i mira bo kuma di tin liberashon nos ta mir'é den alabansa. P'esei segun bo ta skucha bo tin di prepara pa bo yega pasobra manera mi pasa kinan e sala ta kuminsá bo tin di skucha, tende i spesialmente prepara pa bo ta e presente awe meinta. Mi ta alabá bo presensia awe meinta, Señor. Mi ta tuma e ultimo dos nòmbernan ki bisa Señor awe meinta. Señor ta mi. Señor awe meinta kòrda riba mi. Señor tuma mi karganan awe meinta. Señor mi ta kansá. Mi ta fatigá, mi ta afligí, e malesa aki, e yu aki, situashon di matrimonio aki, situashon finansiero, e lucha aki ku debilidat, e adikshon, e karakter aki, o Dios, ku tin mi den tantu problema, Señor, kambia mi awe meinta. O, tuma loke ta di mi, Señor, i duna mi di bo, o Dios. Tuma mi karga na mi bo pas. Tuma mi lágrima na mi bo konsuelo, Dios. Tuma mi debilidat, duna mi bo fortalesa, o Dios. Awe mainta. Ken mas? Tres bia ocho sero dos. Mi tuma e ultimo dos nan live awe mainta. Pero mi motiva bo sigui yama awe mainta dos numero. No laga e mainta pasa bo forbij. Entrega Señor bo asuntu. Bo ta mira ku Dios ta fiel. Tres bia ocho, sero dos sero, e ultimo dos semana live awe meinta mi pasa pe sala, miena bo ta sigui yama e dos numbernan si awe meinta. Tres bia ocho, sero un binti, i tambe e number tres bia ocho, sero un binti, i tambe e number ocho seis nuebe, binti un sinkuenta. Danki pa bo presensia awe meinta, Señor. Danki Señor. Oh Dios, pa loke bo ta hasi awe den nomber di Jesus. Oh, mi ta alabá bo kaba pa hennan konsolá, pa hennan ku bo a brasa awe, ku bo ta brasa awe meinta. Mi ta alabá bo, Señor, ku bo ta tuma karga di hende ta sali aliviá awe meinta. Danki, o Dios, di antisipashon mi ta alabá bo pa e milagro ku den e sala di milagro ku awe meinta, Señor. Den e tèmpel ku awe meinta di di kosnan grandi, si mi ta alabá bo, Señor. Bon dia, ruman, felis meinta. Bon dia, Pastor Isaac. Bon Mi dia. nòmber ta Julian Angela. Mi ta Kon ta e nòmber? Julian Angela. Ju- Mi ta Julian. pregunta bo sin vergüenza manera bo a bisa sin wak ku otro ta bisa di mi. Um, no ta fácil pa loke mi ta bai hasi, pero mi tin ku hasié. Amen. Mi ta un trahador. Mi tin un problema ku mi a tuba zoga kuné. Mi momento ta ku un malesa ku mi a ataka serebral, pasando hopi difisil. A konsekuensia di un outo, un manera mi ta benta mi nòmber Juliana Angela, pero mi ta pidi Dios awe kòrda riba mi. Kon Julian, Julian ta bo nòmber? Julian Angela. Mi ta benta mi nòmber, mi ta pidi Señor tambe kòrda riba. E abusador ku a hòrta mi outo, Rashid ku sa hei di Faneita, di Hot Wheels Car Auto. Promé mi tabata mira mi status, anto e mi tabata bisa nan ku lo mi mata nan. Pero Dios a hasi mi sabí, el a bisa mi, no hasi esei. Bin awe serka mi, anto pidi mi loke bo ke. E pidi Dios esei. Toka nan kurason. Toka nan kurason pa nan ta konsiente nan sa ku nan a bende un outo 35.000 eldo, ta outo di ACU. Mi ta pidi nan bo San a haña sen pa bo wijs esaki-nan pai haci yu paga debe, ami ora no mester sigui paga pa mi auto. Ta 1754. Anto ora mi por yuda mi mes den mi calidad di bida nobo. Obviamente. Mi no ta haña nada di gobierno cu a poder ora bo tin pensioen. Tur mi gastunan ta mi mes tin cu paga nan. Rashid Sahedi Gemeente ta para. Obviamente. Obviamente, mi ruman, Señor Dios sa e caso. Amen. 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 Bai ACI paga e debe ku ta para nan di 20.000 helu pa ami no tin ku sigui paga te 2025. Kos ku ta serio, Dios ta mi di kapasidat, famia nan no ke pa mi sigui, ta mi bai un kaso di korte, Sí. Ruman mi ta ta bai promé, Amen. mi no mester ni e outo, no mester ni ke, pero mi ke si bo sa tuma semper yega na ACI, kita nan Ok, bo nos ta a skucha obviamente, señor a skucha bo obviamente, mi sa señor a tende bo obviamente. Awe di Señor sa e karga. Hasta detayenan Señor sa. No tin nada ku bo Dios no sa. Ta p'esei na Hesus bo ta trese nan. Awe mi bisa bo bin depositá nan. Si bo por depositá nan den kaha di orashon, nos a konfia Dios. Señor, obviamente Zulen ke bisa bo, Señor, kòrda riba mi. Abo sa e detayenan, bo sa tur kos, o Dios. Laga e sa ke bo dal un gritu den e nòmber di Hesus. Mi tuma ultimo yamada mi pasa pe sala obviamente by the way mi ta sigui yama e dos suma na obviamente nos no tin tempo pa mas nos a pasa pe sala obviamente se por pa pasa pe sala obviamente mi ta invita hendenan di tur caminar di bida obviamente e ministerio ta abri pa tur tur hende sin importa rasa religion denominacion pensamento status social tur hende ta welcome na e movimento di ora aki. E movementu ministerio, Ora di poder. Hesus a bisa, Spiritu Santu lo bini riba boso, i boso lo ta mi testigu den Herusalèm, Samaria, i te otro parti di mundu. Kualmente spiritu di poder manifestá, e ta manifestá sigur. Bin i risibí bo toke awe-meinta. Bin i risibí e deskanso pa bo alma awe-meinta. Den e nòmber di Hesus. Tin ta bo for di awor tambe prepará E siguiente fin di siman aki ta fin di siman di Tata i nos bai tin un fin di siman bendishoná. Nos bai pidi Dios bo sa tin hopi, nos tin di rekonosé ku práktikamente tin un krisi di maskulinidat. I den e kuadro e fin di siman ku ta bini su para ketu na e hende hòmber. For di a invitá tur hende hòmber i tur dama. Pa bo trese un hende homber na nos djasabra nochi, un show di tata, e ta un show seminario, e ta un show bo ta hari bo rica yen leuk, pero tin un momento tambe cu nos lo como hombernan intercambia den un charla seminario, ta ta un show di ta titula Homber. Tata, master bo ta. Oh, pa bo ne kon ora un homber ta realmente un master, bo sa kuantu, oh, bo sa kita e balor di un tata berdadero. Si ta for bo djasabra anochi di mitar di ocho pa mitar di dies, i djadumingu meinta, homber, bo ta bon. Homber bo ta bon. Ora Dios a krea homber, bo ta bon den gran manera. Oh, bo tene kita e bon homber. Kita e homber master. Asi plan pa otro fin di siman tur hende nos bay ta un move di restauracion dje homber. Lag'e tuma su rol, su yama, su proposito den nomber di Jesus. Si awe bo ta e persona ei ku mester, bo no a logra drenta pero yama awe meinta. Bo ke pa awe meinta tuma bo karga i bo kansansio. I bo nòmber keda depositá den e kaha ku Dios a bai tuma awe meinta. Ainda yama e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Dios bendishoná boso. Nos ta pasa pa e sala awe meinta. Tambe tur kos ku mi sa sali bo bin e invitashon ta bini. I lo bo eksperenshá ku Dios ta real. O Señor. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There's a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days, reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days, oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing it. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say there is no Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days.